Kabale University niryo itendekyero ryonka erya gavumenti omu kyanga ekya Kigezi kandi omukoro gw'eriizooba gwaba guri ogwa mushanju kwiha gavumenti netwara eitendekyero eri. Omu beegi abaajwara, 754 baaba bari aboojo reero 523 bari abaishiki. I confer upon you the degree of Master of Arts in Education Management and Administration of Kabale University. Owaabakuriire omukoro ogu, Purofeesa Mondo Kagonyera yaayoreka ngu hatandikire kureebekaho abantu omu kyanga eki ekya Kigezi abariyo nibarwanisa yunivasite egi ngu kandi bamwe batwire nibahaya kugyosya yaaba etarikukora ebi barikwenda. Ndahurira ngu hariho abantu abarateekateeka ngu yunivasite egi yaaba batakozire ebi barenda ngu baragyosya. Yes, naabihuriire nyowe ngambaga amazima. Murahamya ngu ogwo orarya ngu Kabale University etakozire ebi barenda aragyosya aragikunda? Ogwo eri yaaryeta eitima eritaboneire n'akakye. Kagonyera yaatangaarira ekikorwa kureeba ngu hariho abantu abatarikumanya mugasho gwa yunivasite erikureetwa omu kyanga beitu bo ngu baihiremu ogw'okugirwanisa. Nyowe ndenda kubahamiza, itwe abamwe tukatandikaho egi yunivasite ngu eyambe abantu. Tihariho kindi, ngu tureebe ngu haazaho enkurakurana omu bantu baitu, abaana baashoma baagira obwengye baaba ba engineer. Ogu yaashaba abaine obuzibu na yunivasite okukoresa emiringo ehikire okumaraho ekizibu. I want to point out that we have improved in in the our senior ranks, 13 professors, the chancellor was was able to support new professors like Professor Sabiti Makara. Associate professors also have 13. We have 28 senior lecturers with PhDs. Bamwe aha baajwara baayoreka okwesiima ahabw'okuhika aha mukoro ogu. Nshemereirwe munonga ahabw'okugira ngu orugyendo rutanguhi orwitsireho kugira ngu tukaba turi omu Covid. Nyowe nka specializinga omu applied sculpture so mbwenu nabiire ninkora ebintu byangye. Gashakwa Job Namanya.